ሻሎም፣ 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 ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውኹም ሴም ኢና መጺና ዘለና። Jag är broder Saladin med broder Sem. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራምና ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag kommer vi med programmet De bästa orden för den bästa dagen. ስለዚ ሎም በዚ ቃል ክትባረኹ ኢኹም። Och idag kommer ni få bli välsignade med dessa ord. ሎም ነካፍለኩም ቃል ኣጆኹም ድብል እዩ። Så dagens ord, det är var frimodiga. እዚ ኣጆኹም ዝብል ቃል ኣብ መንፈስ ነፍሲ ወከፍና ክኣቱ ዘለዎ ቃል እዩ። Det här ordet var frimodiga, det är ett ord som behöver verkligen komma i vår ande. ምኽንያቱ እዚ ኣጆኹም ድብል ቃል ብመንፈስና እንተ ደኣ ረኺብናዮ ኣብ ብዙሕ ነገራት ናይ ህይወትና ልዕሊ ተስፋ ምቑራጽ ከም ንመላለስ ገብረና እዩ። För om vi verkligen får tag på det här, var frimodiga i vår ande, så kommer det ge oss hopp att kunna segra över alla omständigheter. ኩሉ ሰብ ኣብ ህይወቱ ንተስፋ ዝደልዮ ድምፂ እንተ ደኣ ኣሎ ኮይኑ ኣጆኻ ዝብል እዩ። Om det är något ord alla personer längtar efter, det är när de längtar efter något i hoppet, det är var frimodig. ክርስትና ብጎይታ ኣጆኹም ተባሂልና ድጀመርናዮ ህይወት እዩ። Det kristna livet, det är ett liv vi har redan startat från rösten, var frimodig. ስለዚ ካብቲ ሰባት ኣጆኹም ዝብሉና ዝሓለፈ ኣጆኹም ዝብል ድምፂ ጎይታ ኣብ መንፈስና ኣለና። Så utöver det vanliga människor säger till oss, var frimodiga, så har vi fått ta emot Guds röst som säger, var frimodig. ኖን ኣምላኽ ሰብ ኣጆኻ ኢልካ ኸማን ተስፋ ትገብር ትብርትዕ። Inte ens Gud, även när en människa säger till dig, var frimodig, du blir glad och du blir stark. ክሳዕ ክንደይ ደኣ እግዚኣብሔር ኣጆኻ ዝበለካ ድምፂ ኣብ መንፈስካ እንተ ደኣ ኣሎ ኣብ ህይወት ደይ ትብርትዕ። Men tänk dig till vilken nivå du blir styrkt och kraft när du får höra det här från Gud, var frimodig. ጎይታ ንደቁ ዝገደፈሎም ድምፂ ቃል ኣሎ። Det finns ord som Gud har lämnat till sina barn. ዮሃንስ ምዕራፍ 16 ጥቕሲ 33። I Johannes evangeliet kapitel 16, vers 33. ኣባይ ሰላም ምእንቲ ክትረኽቡ እዚ ነገርኩኹም፣ ኣብ ዓለም ጸበባ ኣለኩም፣ ግናኸ ኣጆኹም፣ ኣነ ንዓለም ስዒረየ እየ ኢሉ መለሰሎም። Det står: Detta har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. I världen får ni lida, men var frimodiga. Jag har övervunnit världen. ኣብዚ ቃል እዚ ብጣዕሚ ዘገርም ሓቅታት ኣሎ። I den här versen finns så många sanningar. ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ዓለም ብዙሕ ጸበባ ኣለኩም ኢሉ። Jesus har sagt: I världen kommer ni få lida mycket. ምኽንያቱ እቲ ክፉእ ኣብዛ ምድሪ ስለ ዘሎ፣ ኣብ ዓለም ስለ ዘሎ፣ ብዙሕ ንፋሳት ኣብ ዙርያና ክህሉ ይኽእል እዩ። Eftersom fienden är här på världen så kan det finnas mycket som blåser runt omkring oss. ግን ቀጺሉ እንታይ ኢሉ? ኣነስ ንዓለም ስዒረያ ኢሉ። Men sen fortsätter han och säger: Jag har övervunnit världen. ስለዚ ኣጆኹም። Så var frimodiga. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣጆኹም ዝብለና ዘሎ ጎይታ፣ ኩሉ ኣብ ዙርያኹም ደጋጥመኩም ነገር ብኣኹም ስዑር እዩ እዩ ድብል ዘሎ። Så med andra ord, det Herren säger till oss här är: allt som ni går igenom runt omkring er, ni har redan segrat över det. ምኽንያቱ እሱ ዝሰዓሮ ዘበለ ኩሉ ንሕና ስዒርናዮ ኢና። Och det är för att allt som han har övervunnit så har vi övervunnit det redan. ስለዚ ደይተሰዓረ ዝመስል ኩነታት ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ኣጆኹም ስዒርኩሞ ኢኹም። Så om det finns omständigheter runt omkring er som ser ut som ni inte har segrat, var frimodiga, ni har redan övervunnit det. ኣብ ጎይታ ሰላም ይሃልኹም። Låt frid vara i er inre från Herren. ኣብ ኩነታትኩም ሰላም ኣይትድለዩ። Leta inte efter frid i era omständigheter. ኣብ ጎይታ ግን ኣብ ሰላም ኮንኩም ንጉዳይኩም ናብ ሰላም ከተእትውዎ ትኽእሉ ኢኹም። Men ni kan föra frid till era omständigheter när ni tar den här friden från er inre, från Herren. ኣብ ዙርያኹም ንፋሳት በርቲዕኩም ኣሎ ድዩ? Om det blåser mycket runt omkring er och det är för mycket för er, ኣጆኹም። var frimodiga. ኣምላኽ ምሳኹም እዩ። Herren är med er. ናይ ሓዳርኩም ጉዳይ ካብ ዝሓሰብኩሞ ወጻኢ ኸደኩም ኣሎ? Om er äktenskap håller på att gå utöver vad ni har planerat, ከተዕርይዎ ብዙሕ ዋጋ ከፊልኩም ምዕራይ ኣብይኩም ኣሎ? Om ni har betalat mycket pris men det har inte skett bra saker där, ኣጆኹም፣ ተስፋ ከይትቆርጹ፣ ኩሉ ደሓን ክኸውን እዩ። Var frimodiga, tappa inte hoppet. ደቅኹም ተስፋ ይቆርጹኹም ኣሎ? Om era barn får er att tappa hoppet, ምእዛዝ ኣብይኹም ኣሎ? Om de inte lyder er, ካብቲ ዝሓሰብኩሞ ወጻኢ ይኸድኹም ኣሎ? Håller de på att gå ut från det ni hade planerat? ሕጂ እውን ኣጆኹም፣ ንስኹም ኢኹም ሰዓርቲ። Var inte rädda, var frimodiga, ni är övervinnare. ብጥዕና ትሽገሩ ኣለኹም? Har ni problem med hälsan? ኣብ ኣካላትኩም ደይትደልይዎ ቃንዛ መጸኩም ኣሎ? Har ni smärtor som ni inte vill ha i er kropp? ሕጂ እውን ኣጆኹም፣ ብጎይታ ተፈዊስኩም ኢኹም። Var frimodiga, ni har övervunnit det, ni är helade i Kristus. ዝጀመርኩሞ ራእይ እቲ መንገዲ ንፋስ በዚሕዎ ድዩ? Den vision ni hade sett, om det blåser det mycket? ንቕድሚት ንኽትከዱ ምንም ተስፋ ዘይብሉ ኮይኑ ይስምዐኩም ኣሎ? Känns det som ni inte har något hopp för att gå framåt i er vision? ኩሉ መትሓዚ ስኢንኩምሉ? Känns det som ni inte kan greppa i tag i något? ተስፋ ከይትቆርጹ ኣጆኹም። Tappa inte hoppet, var frimodiga. ክትቅጽሉ ኢኹም። Ni ska fortsätta. ክትቅጽሉ ኢኹም። Ni ska fortsätta. ብዙሕ ነገር ኣብ ህይወትኩም ካብ ዝሓሰብኩሞ ወጻኢ እንተ ደኣ ይኾነኩም ኣሎ ኮይኑ፣ Om det är mycket saker som har gått utöver det ni har tänkt i era liv. የሱስ ኣቐዲሙ ነጊርኩም እዩ፣ ኣጆኹም ኣባይ ሰላም ርኸቡ ኢልኩም እዩ። Jesus har redan informerat er, var frimodiga. ስለዚ ኩሉ ግዜ ኣብ ውሽጥኹም ኣጆኻ ዝብል ድምጺ ኣሎ። Så låt er alltid bevara i er inre rösten, var frimodiga. በቃ እዚ ኣጆኻ ዝብል ቃል ኣብ መንፈስኩም ሓዝዎ። Ta ordet var frimodig, bevara det i er ande. ኣብ ኩሉ ትኸድዎ ጎደና ነዚ ቃል እዚ ኣእምሮኹም ኮንሸስ ይኹን። Vart än ni går, låt era tankar vara vakna till den här rösten, var frimodig. በቃ ጎይታ ኣጆኻ ከም ዝበለካ ኾንካ ኣብ ህይወት ንበር። Lev ditt liv så som att Gud har sagt till dig, var frimodig. ጎይታ ኣጆኻ ከም ዝበለኪ ሰብ ኮንካ ኣብ ህይወት ንበሪ። Lev ditt liv så som Herren har sagt till dig, var frimodig. እዚ ኣጆኻ ዝብል ቃል ንተስፋኹም ከጸልምት ኣብ ዝመጽእ ኩነታት ተስፋ ሂቡ ከሳግረኩም እዩ። Den här rösten, var frimodig, kommer ge er hopp att kunna resa upp alla mörka stunder. ህዝቢ ኣምላኽ ኣጆኹም። Guds folk, var frimodiga. ኣምላኽ ምሳኹም እዩ። Herren är med er. ኣምላኽ ኣባኹም እዩ። Herren är i er. ኣሜን። Amen.